Horas madihita saluhut na di hamu kadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu letare 27 Maret 2022. Ima nadienet sian buku pesalmen bidu 32 ayat 8 rodi ayat 10 sada dohot topik minggu marlas ni roha di bagasan Tuhani. Hujahama dihita songonoma hata ni Tuhata. Hu parrohai jala hu podai peho taringo tudalan si dalananmu. Huiringirik peho dohot pamereng ni mataku. Unang tung songon hu dahamu manang songon halu di nasomarroha. Dang olo dumonok tuho dapi natuduk ni kokang. Tung naladdo parniahapan ni parjahat alai manang ise na marhaposa tu Jahoba haliakonon na tu si asini roha. Marlas ni roha mahamu mida Jahoba jala marulupulu mahamu aliak kapartigor jala marede masudi hamu aka parsihohot marroha. Ima hata ni Tuhata. Marlas ni roha ise naso lomorohana marlas ni roha te. Pasti sudidu hita na yang marlas ni roha. Holani tutu akamang doho tamuinang dang rosa diri las ni rohai. Na adong do sialana manang mabahin asa marlas ni roha hita. Jadi misalna moladok tiba-tiba rupani las rohana hapidang adok sialana nga perlu diperiksa tu dokter jol masih songoniate. Sutuk-sutung na ngadong korslet say mekel rupani hapedang ngadong si parekelon hati-hati hita ba tujol masih songoni nga pasti adong nasoberes di dirina. Hamu kadongan molo las rohani sasahalak nga pasti adong sebabna. Isarania rupani las rohana ala naik pangkat manang naik jabatan ibana. Las rohana ala lulus sian sikola gelengna, las rohana ala wisuda yanakona, las rohana ala marutung ibana, las rohana ala sorang gelengna, las rohana ala dilihut Tuhani di ibana gajang nyumur, las rohana ala malum sahitna, las rohana ala malua ibana sian parmaraan, dohot akalas ni rohana asing dope. Pokokna juk malas ni rohaita kaiton tu keberhasilan, keberuntungan, kesuksesan dohot aka pencapaian-pencapaian na asing. Las rohana ala berhasil, las rohana ala marutung, las rohana ala sukses, las rohana ala jupangan, las rohana ala jupangon dohot aka na asingi. Hamu kadongan molo akaido ukuran nilas ni roha barani do hita madok berarti dak sudi bui marlas ni roha. Tidak semua bisa bersuka cita kalau itu yang menjadi ukuran sukacita itu sendiri. Bisa dipastikan hanya orang-orang tertentulah yang bisa bersuka cita. Buasa tadok songoni ala memang adong do naso sukses na manguluon, adong do naso berhasil ate, adong do naso marutung, adong do na marsahit, adong do na hona musibah dan lain-lain. Alani maka manginang sukacita tidak bisa kita persempit hanya sebatas keberhasilan, kesuksesan, keberuntungan, dan pencapaian-pencapaian yang lain. Marletare dakolan ala na marutu kita, dakolan ala na berhasil hita,
Dakolan ala na sukses hita. Marletare nakpedak songon nata hirimi jupang dinguluon. Dak sudat ibana marlas ni roha ala sopitur jupang na jinalahan na. Dak sudat ibana marlas ni roha ala sopitur lulus sikolana. Dak sudat ibana marlas ni roha ala sopitur marutung di pertiga-tigaon. Dak sudat ibana marlas ni roha ala sopitur sukses sude gelengna. Molo dido marletare di Jesayas 60 ayat 10 bagian ai imasongon ujahan ni letare sa diri tang jupa kita disi akan natagwari di gijangi. Molo dido disi letare ni bangsoi molo dido marlas ni rohama ninna tangadung disi ditaringoti keberuntungan, kesuksesan dan lain sebagainya. Alai marletare ala radi debata mangapuli nasida. Debata menghibur nasida. Molo di padanay baru. Contohna rupa ni nanidok ni Apostol Paulus di Filipi 4 ayat 4. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasa Tuhani. Huulahi maddok marlas ni roha mahamu ninna. Dada ala nadapotan parutungan nasida hati haya sa didok marlas ni roha daw. Justru tongod di bagasan parukilo do nasida humokok berita naulii. Paulus dan kawan-kawannya. Ala nakpe songoni, nakpe marukil ala ni berita naulii, tang morulas ni roha nasida. Ido na didok ni Apostol Paulus di si. Asa surat Filipion, batar berita dui songon surat las ni roha. Tapi bukan karena mereka sedang beruntung, tidak. Doho paduhan na asing molo marlas ni roha ala aman-aman keadaan sudi, baisi na sumabuto iya te. Masalah na sonari buy do marlas ni roha atik pedak songon natahirimi keada di sekitar ta. Jala disima anon kualitas nilas ni rohai diuji. Dohot pengertian na asing, marlas ni roha ala na berhasil, ala na marutung, ala na sukses, ala aman-aman sudi, basudi dubui mangulahunia te. Alai bohado mulu keadani sebalikna. Bui dupe marlas ni roha, mampu dupe ibana bersuka cita, ido asa hata manoktong, toktong, senantiasa diturupuki macai argahian. Maksudna di Filipi 4 ayat 4. Toktong manang senantiasa berarti dalam segala keadaan, manang dalam segala situasi. Baik suka maupun duka. Itulah letare na sesungguhna. Hamua kadongan saha porsiaon, molo didok tu hita saunari, marlas ni roha mahamu di bagasa Tuhani. Dia do las ni rohat taho bertuturpu jamitao. Tutu molo didok marlas ni roha disi, ikut tamulai do muse sian ayat na perjulu. Las ni roha na perjulu ima ala radi debata manesa pangalau siota. Radi debata makukupi dosata. Ibarat niutang nga diputih kabe dang besai tersurat di si. Jala dang besai ditunggu tiap hari. Buhama rupani molosongon persingir tu parutangan na di bait tu hati tu hitate. Dipaksa iko bayaron dangaci diputihkan ninna. Mulu daktar bayar sa, bah adong maborok na. Borok na ibu idu hauma, ya sui jabu, dohot aka, artana asing. Pokok na ikut dibayar. Jala mulu na julu binigi, mulu adong aka parutang na sutuk mengalunasi utang na, daktar bayar sa, ba ulu do laus geleng na digadis manang diboroton. Sehingga memang dak cerita na nasusitong mulu na julu masa
diperjualbelikan jolma. Ya boydo ala ni ala na tarborot di utangna. Ala yang gutu hatai dak songoni di bait tuhita. Dang maretong-etong ibana tuhita. Jala aus sugari dieto nga kahasalatai baselesai do hita sudi. Ay dak kulam marana besongon utangi pangamar pahopu butima. Alai tuani do marpamuati rohana mida hita perdosao. Disesa dudosata dihuku piasa unang saitarida. Tuhan tidak menghitung-hitung kesalahan kita. Tapi Tuhan itu maha baik. Tuhan maha pengampun. Tidak dibalaskannya setimpal dengan dosa-dosa kita. Molo si Jesaya madok di Jesaya. Sada ayat 10 lui. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botar do bahenoku songon itak nina. Nang perara songon abita suba. Gabi songon hapas do muse. Om malas ni rohatan na perjulu. Tutulas ni rohan na paduahon ima ala olo manang radi de bata gabi gait pembimbing manang penunjuk jalan di nguluta. Di ayat uelui didok hupar rohai jala hupudai peho taringot tu dalan sidalananmu. Huiringirik peho dohot pamereng ni mataku. Hamu kamang dohot tamuinang jujuk dohita lilu di dalan nata dalan ni dak taboto tu dia tu dongota. Songon hatane detai say jujuk dohuta dikod dalam mi nati gori kristenau hape hutodong dalan hamaguani. Buku Ede 122 ayat 2 ati. Jujuk dohita pajago-jagohon say ta pikir ngati kos dalan nata dalan ni hape nga salah. Jujuk dohita sok tahu ujung naga belilu. Isarani nuaing tuani dua dong GPS ate. Jala tuani dua dong mbah Google. Molo lilu hita, molo nyasar hita. Tasukuma GPS, tasukuma mbah Google. Ituntun mahita rupani. Anggodang jujuk mahita lilu. Jujuk mahita tersesat. Jujuk mah daksahat tujuan. Malu bertanya sesak di jalan. Songoni matuhatai di pardalanan ningulu taon di parrohai jala dipudai hita taringot tu dalan si dalanata. Diiring-iri kita di akadalan si dalanatai. Batu tudak solas rohata di siate. Adong na manugu-nugu hita. Adong na mangiri-ngiri kita. Adong na menuntun hita. Asaw nang lilu. Songon na nidok ne parpesalme nido. Di pesalme 27 ayat opati. Ay nang pemardala nau di rura lingkuman ni hamatian. Daku habiari parmaraan ni naibana. Buasadang mabiari bana. Ala donganan ni debatado ibana. Didok di situ kok na mangapuli ibana. Omma las ni rohana paduahon. Tutulas ni rohana patuluhon ima ala olo do petu hatai paingotok kita. Olo paingotok kita. Buha las durhata di paingot. Say adong docol manalomoro hana mabigi singot-singot ate. Alay sebalik na law sadong do tang lomoro hana. Molo di paingot say dirip po na manggurui. Gabilidok madibaga sa rohana. Tuko mamangajar yaw. Tuko mamangguru yaw. Ninna dibaga sa rohana. Hape sa sitong na nasigedar paingot to dunia. Hamuak kadongan ikolas dorohata adong napaingot to kita. Itu pertanda mereka masih peduli dengan kita, masih sayang kepada kita. Buhama molo lauso diperduli hobbe hita. Emang gue pikirin ninna tu hita rupani. Peduli amat. Si amat aja nggak peduli.
Alani ikolas doro hata adong na paingot to kita. Radi tu hatai paingot to kita. Paingot-ingot to kita. Sesongon alarm. Adong na paingot to kita. Molo didok dison asa unang songon huda dohot haludi na somaroha hita. Ay songo dia do huroha huda dohot taludion. Sian hatorangan ni turpukon, gabibuy ta tusi bahwa salah satu kelemahan ni huda dohot haludi ima, dang oloy dumonok manang mendekat tuho, moloso dipatuduk manang ditarik kokang nai. Jadi moloso ditarik kokang nai, basay laos say di si, ibana, say di inganan nai duhode. Lapatan na, dang marna meret ibana siya ni. Laos songoni do jolmay, ang godang di paingot, dang disungguli, olo do laos lalap di parlalapan, lalap di nguluna na rubii. Sipata olo do jolma, di pertudus muse, tu horbuate. Molo horbo, molo so di lota ki hurnay, olo do say laos di si, dang margira tu dia. Jadi ikut say di lota do sa pudi. Asaulo mula-ulaw. Jol mape, adong do na songoni, iko jolo say di dok, di babay. Dang adong rupa ni inisiatif, dang adong kreativitas. Isa tabi rupa ni molo di gobarhot songo kuda songo kaludi. Songo kaludi duhuin na rupa ni. Songo korbo. Una kacik rohata molidok songoni. Memang ada manusia seperti itu. Jadi ikolas rohata ala olo jala raditu hatai paingot-ingot to kita. Jala hita piatong saita pangidodo panuturion siat Tuhane. Hamuak kamang dohot tamuinang gudang dopinian na mabahel las rohata. Alay imajo na taidan waing di bagasa trupukon. Na pasti so tuk ta persempit pangatusion manang lapatan nilas ni rohai holan marhiti akka parutungan keberhasilan dohot akka kesuksesan. Nian las dorohata mulo jupang akka hisudi. Alai lubi las marohata ala raditu hatai manesa dusata manugu-nugu dohot paingotok kita jolma nagalion. Selamat marletare. Amen. Martangiang mahita. Mauliate ma dihatam na badiyay say suatu may dibagasan rohanami. Asa marurat marperbuye hatami Tuhan. Maperbuye ho nakaperbuye na dinggan, perbuye na tong gidingulo nami. Dayon nami, dayon niyak ka na humaliak kami. Dibagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.